Ni sa bula vinaka tale mai na turaga kei na marama, cauravou kei na gone yalewa, ni bula vinaka na gone ni dau nanamaki voli mai. Donu vinaka. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Ena veitokoni vinaka nei Punjas celebrating 90 years. Au Mika Qalobula. Elena Domoni. Turaga tani. Hello. Ei, qiri tu ga. Ei. Sa ratou loloma tiko ratou mai na buni ka damu e nunu mai Bua. Ei, ni sa bula re. Io. Harega hai Bua, ei. Tau bula mada vei tanidatou. A Dems Kakaya, a sema sara toka mai qo mai na koro. Mai na buni ka damu e nunu mai Bua, vakabula tu yani vei kemuni kece sara. A vei na, vata kei na qase, vakabula tu yani vei kemudrau ena yakavi vinaka ni ko Dems. Right. Keitou sa mistake iko sara ga. Qai curu kaloko sa. Sa qai yaco mada ga. A cei? Sa qai yaco mada ga yani. Io, but zoro ya sa mistake ko tale, mada mistake ko kina. Au mistake ko tu, baleta na macawa kece qo, au a waraki ko tu me gole mai na Dredre Ga Mo Cegu. Isa. Me mai tavusoi na veitalanoa ni qito na macawa sa oti. Post ga vaqo Mikaele Qalobula me post na ka ni qito. Io. E dau comment ni ka. Yasa. Mo na vosa sega ni kila na yasa. Ko vinakati tiko ko me yasa baleta na Valelevu shopping center. Io. Sega, au sega ni volivoli Laucala Beach. Ia, na kemu italanoa sa cowiri tiko na mataka nikua. Right. O Mika, tukuna o koya nomu qai gole qori. Io. Kua ni qai lesu tale mai. Kua ni lesu tale mai. E soli tiko na galala na nomu gole. Na wavu sa na sogo. Sa dau bula vinaka mai. A sa vosa ko Tui Viti. Dau bula vinaka, wekaqu mai Natovi. Me na maka tiko sa na message yani. Ke sa na vodo tiko mo tamai yavu, me na vosa kai lesu tale. O Kaleo Petero. Io, io, io. Dau a cana tu na TikTok ko Tui Viti Lailai. Tui Viti Lailai. A sa vosa ko Tui Viti Lailai. Mai, vinaka sara tavale tukuni. Io. Na kena italanoa ni sa sobu na bawalu. Right, right, right. Vuka mai na itaba ni sa butuka ni o koya kina matadredre. Sa dina, sa dina, sa dina. E vakasalusalu. Eratou gole kece mai Viti na. Sa dede, sa dede. Qori e tevu na nona red carpet. E sega wale ni qai tevu na red carpet. E cava? E tevu sara ga dua na carpet dromodromo. Io. Na taubale kina o koya me na bolitaka na basi ni Kiobo. E sa dina, bula vinaka tamai yavu, sa ratou gole kece mai tamani. Ra sa gole ga vata kei Avu. O ratou na Viti. Oi. O ratou na Viti, ratou se tiko mai Kadavu ena vuku ni gade tale tiko ga. Sa dina. Oi, qori, o tiko ga. Tiko qori. Io, o koya na nona lako mai Vanua Levu. Io. Sa oti tu na gauna na butuki na koro, na gauna sa qai biubiu mai kina me cakacaka. Sa dina. Oi. Sa oti na gauna. Oi. 2018, 2018, 17. Io, 17. 17. Rogo mai na cai Demesi Kakaya ena Viti FM. Right. E? Dua na gauna da kilai koya tu mai kina. Right. Ratou, kena ibalebale qo vaka ga lesoni dua na British Army qo. Qo vaka ga me ga lesoni na British Army, ni qai lesoni qo. Io. Nona vosa vakabau sa se leqa tale. Sa dina, sa dina. Kena ibalebale na lala na sitoa kece i Wainunu. Io. Mai na Bouwalu kece, ni sa na, o koya sa na cakacaka nona kece na macawa kece mai. Io, talia mada ga ni dede na nona sa butuka na koro. Io. Ni rau veiyawaki tiko kete ni yavu. Koya na leqa. Koya na leqa. Ko sa rawa ni, a sega ni qai lesu mai vaqo, a takoso vaya. Tukuna na kena italanoa ni sa sobu ni Bouwalu. Right. Sa sobu na waqa. Io. Me sa butuka yani na cava qori, na wavu, e? Io, na wavu, io. Dela na Bouwalu. Qai rai tu rai sa siro tale o koya i wai. Qai gunuva na waitui. Oi, me gunuva ni matai ni gauna. Gunuva la ga qai biuta lai tu, qai tukuna o koya. Io. Moce Kadavu. Ei, vakabula tiko yani na vuvale taucoko sara mai Nabuni Kadavu. Vinaka vakalevu sara na dau sema tu mai. O koya, e dua na beleti sa kauta tiko yani qori. Io. Na beleti ni gunu mai Lolobu, kei na nona yaqona mai Lolobu na bera na cega. E tukuna o koya, na veivanua kece au gole kina, au sa na kauta tu na beleti vakaturaga na bera na cega bera. Ia, bogi nikua ena balavu nona gunu. Baleta? Baleta ni sa dede qai tovolea tale na wai mai Nabuni Kadavu. Sa dede. Ia qai dau tukuna kina. Sa lesu tale na koli na nona lua. Io. O, na veitavaki tu mai na kena ika totoka. Vakadua, vakadua, vakadua. Sa qai, sa na qai coba vinaka kina na beleti. Donu vakadua. Na vanua ni ura. A? Na vanua ni ura, na duna. Io, io, io. Na ika ni Waidroka, e? Totoka vakaoti sara, au kila ni dua tu na kena duna levu na bogi nikua. Right, right, right. Au a raica tu ni oti na gunu yaqona. Cavuta vinaka levu tavale. Donu vinaka. Vinaka sara vakalevu na dau sema voli mai, vei ratou mai Nabuni Kadavu mai Bua. Io. Sa vanua vinaka levu tiko ena vuku ni qaravi itavi. Sega ni loloma na koro. Io, loloma tale tu ga na koro, qai vakadewataka tiko na noqu iloloma, na tokalau, Kubulau, Bua. Oi, voleka tiko, Kubulau vata kei Wainunu. Io, me volekati tu. Io. Ia vaka me. Ei, kerekere. O ni se mai ina? Kerekere. Mai koro vei Demesi. Io, io. Me lako i koro vei Noa, na tokalau. Vaka beka mo lako i Suva, i Bibi Suva. Suva Nadi. Voleka Sigatoka. Oi, Sigatoka. Ia, toka, e? Tama ni awa. I surgeon, surgeon. Tama ni awa. O koya ni taubale taka qori. Ni o koya sa tukuna taledi ni taubale. Taubale. O tavalemu. Io. O veivanua kece sa lako tiko kina qo i Suva sa taubale. Dina ni kemudou mai Tailevu, ni tu i Bole. Ora na saga. Taubale ga. Taubale ga. Io. Io, ia ko na one cent ga na i liu, e. Io, right. Na gauna qo. Io. O ira kece mai Wainunu. Io. A ra mada tau, so da na qase era sa taubale mai Wainunu i Labasa. Tukuni gone vua me lako gona na lako i Kadavu ya. Io. Me gole sara vua i buli, a tukuni koya, "Cava meu taubale dela ni wai." Dredre Ga Mo Cegu vata kei Punjas, celebrating 90 years. Tomani tiko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Vakaraubuka siga nikua, ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Thank God it's Friday. Vakadua, vakadua, vakadua. Eda sa kalouca tu yani e dua tale na ilago ni Moniti macawa. Isa, ka 29 ni siga, e? 29 ni siga. A cava tale tu na. A cava tale tu. Vakalakala sara tu ga qo Okosita, Sepiteba na macawa mai qo sa tadolavi tale e dua tale na vula vou. Right. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi. Kemuni kece sara suka tu na cakacaka, loma ni lori, taxi, minibus, motoka veitokei, motoka somi, katavila, bara, se mani qiqi sara. Via votu kina na Viti FM, na Music Box. Keitou sa vakabula tu yani vei kemuni. Da tukuna, ouch, motoka mada ga ni vakatatalo. Motoka mada ga ni vakatatalo. E vaka speaker tu, keitou vakabula tu yani vei kemuni ena yakavi nikua. Dina sara. Au raici kemuni, dua ni tabataba na Fiji Police Force. Wanted. Ni dua e taba na Fiji Police Force page. Io. E rua ga. E vaqarai tiko. Io. Missing person. Io. Se committed crime. Committed crime. Yes. E cava ni soli taba sara tu kina ni vata. E dua ni tutu cecere sara ga e taba toka kina o koya. Oi. Raica ga nona vilivo. Oi, io, au lai MC tu, lai MC tu ni ka ni Fiji Police, io. Fiji. Fiji Police Wives Tournament. Oi, sa dina. Ni yabaki oqo, qaravi tiko na noa vata kei na siga nikua. Raica na kemudrau bibi. Io. Qo au tiko mai kina. Right. Au cici mai qo mo mai Dredre Ga Mo Cegu. Right. Oti qo au lesu tale. Cava tale ni caka, sa oti na qito? Sega, ena dua tale na soqo. Ball night. Io. Oh. Awards night. E sega ni mai ball night, na awards night. Awards night. Io. Nikua. Io. E caka tiko nikua. Oti sara ga qo, e sa caka sara tiko ga qo, a tekivu sara tiko ga. Toso na wives levu. Na tarogi koya o Babu na mataka lailai. Ni qai so na husband se ra viko. Ni Babu dau raici e no. Io. O koya se dau kaciva na yacana o Noa. Right, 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 right. O koya dau kacivi na o Lewa. E, o Lewa, o Lewa. Dau kacivi. Lewa na koli. Lewa. A tu sara, a tu i Babu. Karua. Karua. Qori sa tiko mai ke na ka ni police. Ka ni police. Vaka ke na bogi nikua caka na awards night. I ke. Ha? Lewa, kena balebale. Io. Sa levu i ke na, ami na cava ko, police wives, e. Sa kua ni dua na husband sa tiko loma, e. Koya na lako yani. Koya na lako yani. Io. O ira na sega ni dua na husband tiko loma. Io. O ira kece na marama ra tiko loma, o ira kece na turaga ra dua bed ni tiko. Loko qori. E, me na gauna me kasera mai kina na. Oi, sa qaravi tiko na qito? Io, qaravi oti na qito na siga nikua. Io. Na veiyasai Viti taucoko, e sara mai Rotuma. 4X ya, 4X ya. E sara mai Rotuma. Host, host. Keitou host tiko na Central, vata kei iratou na Maritime Zones. Oi, no kemuni ni wives. Wives, io. Isa dina. Doka qo Babu, vinaka Lewa. Ei, o iko kauti Babu tiko ga mai. Sa qai, Babu, nomu dei, nomu itau. Ia, bula vinaka Babu. O nomu itau, marara veli roti. Oi, marara veli roti Sigatoka, bula vinaka Dinesh Kumar. Ei, Dinesh Kumar kei Dinesh Kumar. O Dinesh Kumar, ko dou vinakata ko me dou saplataka mai na me dou meleni. Iko me dou police wife, mo dou otataka vua na meleni. Vata kei na cucumber. E levu tiko ga mai na nona message, au se bera vakadua ni ciqoma dua na meleni. O iko mo gole sara ga yani, lai kauta mai marara. E ca ni kaseri rorovi kei ira na meleni. E, Dinesh Kumar, na vale dou sema tiko mai ena veiyakavi kece sara, Dinesh Kumar kei Dinesh Kumar. Tou na vakabula tu ga vei Apiliasi Kasa mai Matuku. Bula vinaka. Sema tiko mai na vanua levu o Niusiladi. Right, right, right. Sa vinaka levu tiko ena vuku ni qaravi itavi, vakatalega kina tou na vakabula tu vei Sidi Kimora. Bula Sidi. Keitou kece na cabin crew mai na vanua levu o Amerika. Right. Vinaka vakalevu na dau sema voli mai. Dua tale na wekada qo ka. Bula, bula. A sema tiko mai e Dunsborough. Io. Dunsborough, Marlborough. Spell. Dunsborough. Mai na Muairaki, Australia qo. Right. Io. O Meuni Ratu. Isa dina. Bula vinaka. Tai. Io. Tai Ratu Veidreyaki. Bula vinaka Meuni Ratu. Right. Vinaka vakalevu sara na dau sema voli mai. Kalougata tu na vuvale kei na saga ni cakacaka. Right. Right. Ena yakavi vinaka nikua. Vanuinui vinaka levu sara vei ira na kece sara na radini ovisa, era tiko rawa ena siga rua ni soqo oqo na veitaudaku ni koro lelevu era gole mai. Io. Dua na soqo namaki tiko na veiyabaki na soqo oqo na. Dina sara, dina sara. Io, Io, na kena namaki tu baleta me rawa ni digitaki kina na timi ni Police Wife ena matataka na tabacakacaka ni ovisa ena Sukuna Bowl. Sa dina. Tou na vakabula tu ga na Police Wives. Right. Koya gone taudua. E, cava, yabaki vica? Ko na gone lewe ni gau. Oi. Emily. O kila, o ni gone duadua. O koya gone duadua vei ira Police Wives. I Viti. E, Viti vakadua. O koya qito sara tu ga, qito sara tu ga. Sa dina. Au sa fiti. Baleta qori ni terenitaki tiko mai Kadavu qori o marama tau. Right. Emily, bula vinaka, vinaka vakalevu sara dau sema tiko mai o koya. Io. Na kaukauwa tu. Emily lewe na vanua. Emily lewe na vanua. Vakasamataka, o koya volleyball na noqu, nikua sa netball. Sa dina. Double header. O tari ko mataqali. Io. Oi, o sa sega ni mai cakacaka, o qai basika tu ni job. Sega, o keitou ma volleyball na noa. Kemudou qai lusi. Sa vaka ga ko vei au. Sega, veitovaka referee. Veitovaka referee se veitovaka MC? Sega, I'm fit qori. Io, vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na Police Wives. Io. Ena vuku ni qito namaki me na digitaki vale bogi nikua. Gone ni awards night sa via kacivaki kina o ira sa digitaki. Right. O koya na best player sara ga kina o koya na marama gone duadua. Io, io, io. Ni radini ovisa. Ovisa. Io. Emily, lewe na vanua. Au qai nanuma na sere na nodratou na vaqadeli dokidoki ya. Tukana. Kere yaga. Sereka mai. Koya na otioti ga qana. Au nanuma ga niu radini ovisa. Dada ga mo cegu kei Punjas. Celebrating 90 years. Tomani na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Vakadromu siga nikua, Viti FM 92.2 na FM, 92 na FM, 92.6 na FM mai Rakiraki, Ara na Yadra, ena 92.4 na FM mai na Coral Coast, Beqa, Yanuca, Serua, ni sa bula vinaka ka mata vinaka tale mai ena yakavi vinaka nikua. Cava na dredre vakatiko? Au, au, au. Vakanuinui vinaka na tu vei kemuni kece sara marama tina ni sema voli tiko mai na yakavi vinaka nikua, na kena vakamatari tiko na ico ni ti, luva yani. O kemuni qo, dua na dau vakawati tiko na noqu sau. Io. Sega, e baleta ni na gone wini kina o Arkes. Dua na sau ni Arkes. Io. Na gone ni qito ga na Police Wives, ni sau blue. Keimami na marama, au sega vakadua ni dau valewai kemarau. Au na marama dina. Au taroga sa veivasau tiko. Sau i ke. Sau i ke, me. Au iko dua na tebe ni gusu vinaka ni vasau. Io, me sa qara. Sa mai, e so ra biuti a medra. Io, io. Me kena cava? E so ra biuti ke. Io, iko kana sara ni biuti ke sa mavoro tu. Io. Ke sega vaqura na bulumakau, biuti ke. Kemudrau qai tabayavu. Caqo. Na mudrau sa qai tabayavu. Io. Me dua tiko i bele ni draamu. Io. E dua tiko i bele ni drana. Me qai hook vata. A cava ko na varada? Sa hook vata. Io. Sa me tiko na kena ki. Io. Gona qai hook vata kina ya. Oti sa me qai yali na ki. Domi. Au a raica. Au a raica tiko ni a kau mai na novi kau dua na studio na Bill Readings. Io, a qiri mai o ratou na ivakalesilesi ni matimi ni RKS. Io. Sa ratou veitalanoa sara kei, Qori keitou qori. Keitou na OB. O kemudrau dou tiko. OB ni au lada. Kila, na sara ga vei keirau. No keirau qo na OB vata kei na OG, dou qai veli. O gone lada sa. OB ni Ratu Luke. Io. OB ni. Ni tukuna li o gone lada ni sa wini o Ratu Kadavu School. Right. Sa kaya o gone lada vei OB, vei OB qase, o Ratu. Kurumudu. Kurumudu. Na Kurumudu ko maqito na 19 89. 89, right. Ratou final ki QVS. Final ki QVS. Io. A tukuna o Kurumudu. Io. Na bilo me kau mai. Ni bera sara o Ratu Luke. O Bilada, Ratu Luke. Io, me kau mai na bilo, baleta o Ratu Luke qo Ratu Kadavu Levu. Na veiwekani ni sema na dra. O ira na Ratu Levu, ra dau semata na nodra na veiwekani. Right, right, right. O ira kece na veiratu e Viti, baleta ni qai laki toki mai Bua, o Bua na kawa ni ulumatu. Donu, donu vinaka, donu vinaka. Taro, e? Vakamacala sara me oti. Sega, o kaya, e? Io. Kawa ni ulumatu. Na Ratu Luke. Io. Vakacana tiko vei ratou na Ratu mai Bua. Right. Kei Ratu Luke mai Wainunu ga, Wainunu, Wainunu. Sega, qo sa Wainunu li, Wainunu koi. Wainunu koi, io. Io. Kolodralu. Kolodralu. Bologa taucoko. Right, right. Mai, vakamacala. Au, au, au. Au qai raica ni sa laveta toka na bilo. Dua na video tiko na Viti FM Facebook page. Io. Keitou WeChat-taki tiko na OB, message mai vei au manager. Oi, na bilo sa tiko yani qori, io, io, sa raica. O yau au qai lai tekivu na 2. O ia sa donu mo qiri toka, sa message mai o Bia tu. Io. Me kau ina vila. Ia rau tale na OB, rau sa tara tiko na, sa qai, o rau qo na, raici rau vavinaka tiko, o rau dua vei rau Ratu Luke. Dua vei rau Ratu Luke. Ratu Finau. Au sa vaqo tou. Sa mai rogo tu qo na bilo, ko sara ga ko chetaka tiko na vale levu shopping center. Io. Ko ni se Bernardine. Io. A mai rogo tu qo. Wale ga na gusuna sa vosa tiko. Sa vinaka, lomana sa sega. E via taro vabibi sa toka koya na vosa ni Madam Linda, e? Io. Madam Linda, ko ga sega ni chetaki na sinu, kevaka o tiko na sinu, io, na yasayasa va na sinu. Io. Cavu nomu vale. Cavu nomu vale. Ko sa leqataka sara toka koya. A leqataka sara toka koya. Kevaka tou na qai tu vavuvale ka sa gole yani na council, e? Ei, na tamata vosa mana qori. Io. O koya mada ga ni cavu nona vale, ni valiga tu ga mada. Io. Na, me baleta tiko na qito, right, au kila ni au vakavinavinaka sara vakalevu na koronivuli na Tukadavulevu School. Dina sara, dina sara. A vakatale kina vei ira na dau ni veivakatavulici. Ena vuku ni nodra na vakatavulici na gone, o rau na gone mai vei keitou. Right. Sa rau tiko na keba. Oh, okay. Ni under 18 ni matatimi ni Viti. Sa dina, sa dina. Sa toso sara. Toso sara. Right, right. Toso sara. Qai me vakacava mai na qito. Io. Na yacadra sa tiko na Fiji Rugby. Right. Sa tiko na rogoca ni sa tiko na vakatomiya. Boy, o iko dua na gauna mo na qalo takoso i Vanua Levu. Io. Au sa comment sara mai, na nomu sa vodo sara ga qori ni mataka. Ko na nona vodo nikua, e? Me sa kerea ga vei OB Atu me kauta. Me kauta. Au tu e muri ko na ovisa. Me kauta tu mataka ni bilo me rawa ni qalo takoso tu me rawa ni. Isa. Mo na se mo chance round mataka ni kena qalo, e? Ni sa na qalo yani qori, e moku na kena bulumakau. Io. Baleta ratou lewe vica na gone ni Bua. Io. Ratou qito tiko na matatimi ni RTS. Io. Kevaka me kauta na damage. Io. Kauta na tavale na bilo. Io. Io, ni o koya na kauta sobu vaqo na muria sobu me na pasitaki RTS rawa. Io. O koya na moku rawa ni gaunisala. Io. Sini na moku me na ka, na moku mata ni vana yaqona. Me na pasitaka rawa na vica na test, na test. Sa na qai soli vana bilo, bilo. Au raica tiko i sobu qo, vaka e sini soqovi tiko na bilo qo. Sini soqovi. Mo waraka me sa na gole yani, me sa na tekivu na vuli, me sa na kau sobu yani na vuli ki Tailevu. Mo na qai raica na kena soqovi. Ena soqovi tu me yacova na siga ni June. Vakadua na veikorokoro kece ya. Sa dina. Na soqovi me yacova na siga ni June. Okay, au nanuma tiko. Oti vinaka e vitu na yabaki, e? Oti vinaka e vitu na yabaki. Oti vinaka e vitu na yabaki. Io. Qai qaqa tale o RTS na Deans. Ia. Sa ni toka gauna qai se qaqa. Io. O tale me, ia. Ko na qaqa ko na design ni vaka. Ia, mataka tale ga rau na sota kina na matatimi ni PNC. Right. Kei na matatimi ni Toga. Na PNC, na PNC. Bright Vision. Na sotasota ni PNC. PNC. Totolo tiko sa via lako. Qo na revurevu ni ena tu matalai. Right, right, right. Lai MC tu mai, man, tu na Police Wife. Donu vinaka. Lai lesu tale tu mai na yakavi nikua. Na maka ni kuri ni talanoa ni sotasota ni PNC ena segment ka tarava. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas, celebrating 90 years. Ena iotioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, da cavuta na vakavinavinaka levu e Punjas celebrating 90 years ena vanua na veitokoni. Ni sa bula vinaka na staff kece ni Punjas. Right, donu. Ni a sema tiko mai ena noda vanua mai qo ko Viti. Vakatalega kina vei kemuni na ex staff, Punjas. Right. Ni sa rai gole beka tu yani vakacakacaka ena dua tale na vanua. Dina sara. Se dua beka vei kemuni ni sarasara tu mai, isa. Io. Au matayavutaki noqu cakacaka, matarai au Punjas. Donu vinaka. Ena vuku ni cakacaka. Right. Io. Na veivakasalataki tale ga nei Punjas. Io. Levu na veikabani era sa toso tu ena gauna qo ena noda vanua lomani qo Viti. Ena veituberi vinaka nei Punjas. Ena vuku ni cakacaka vakabisinisi. Da vakavinavinaka tiko kina ratou tokona tiko na Dredre Ga Mo Cegu, e? Dina sara. Baleta ni ratou vinakata tiko me na dau dredre vakawasoma, e? Right, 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 right. Na veicolacola eso, raica mada na gauna ratou digitaka me ratou tokona. Me ratou tokona. Dina sara. Na gauna sara ga da lesu tu mai kina na cakacaka ni da oca tu mai. Right, right. Varogoca wale tu ga, vodo tu mada ga, dina mada ni sega ni sarava. Dina sara. Vodo tu mada ga, sema tu na 92.2 na FM. O sa na rogoca tu kina na veitalanoa eso, na veidredrevaki, o sa na mai dredre, dou sauma ga, sema tu mai qo. Io. Ra dredre tu. Ra dredre tu. Era osooso tu na nodra vakasama, na nodra cakacaka. Pending job. E vosataki mai vua na nodra boso. Ia ni dua yani na kacabote vua na Dredre Ga Mo Cegu. Vaqo dou rogoci iratou mada na gavu iratou vuki vaqo. Sega, io. Gavu na iko. Io, na sotasota ni PNC ni mataka. Right. O Toga Viti vata kei Toga. Ko ni, a na tu kina? Sega. Ia, rau na sota tiko, rau tolu, Qo na kemu mataka ena HFC Bank Stadium. Io. Keitou solia tale toka so na tikiti me ratou lewe va beka na lewe ni vanua. Era sa kalougata ena vuku ni tikiti ka soli tiko yani ena siga nanoa. Ena wase ni gauna ni vakacabe siga. Vanuinui vinaka tu yani vei iratou na cauravou Tei Kanivere kei iratou kece sara na boys. Ena vuku ni qito vinaka ena vakaraitaki vua na matatimi ni Toga ena yakavi ni mataka. Kerei tu na noda veitokoni na lewe ni vanua. E tokoni tiko ratou na noda matatimi ni vanua. Right. Ena vuku ni sotasota ni mataka. Cava via taroga mai? Oti qo i vei? Oti ga qo au sa tukuna tiko meu vakatotolo ga qo meu gole i kea. Oh, na after function, se? Yes. Sega after function. Io, qori qai macala i muri. Io, kerekere. Au sa na gole qo i vale, au lai grog tiko. Sega, i vale, tou sa lako vata ga. Sega, e daru kua ni lako ka, baleta kedaru sega ni rawa ni curu loma, tu rai, e vale, sega ni lako vavitalia. E sega ni soko vakoro qo. Io. Ka ni ovisa ya, ni tu qo ra ni ovisa. Veitalia ka ni ovisa, ka ni cava, o ira invitation card mo vakaraitaka. Sa ka na vamau. Kevaka e sega, na curu ni vatawa macala loma ya. Ena caka tiko vei iko. Era dui vei iko na samani. Ena caka tiko na gym. Na tin samani. Ora tin samani o iko. Oi, na me national gymnasium? Io. O, right, donu vinaka. Au na tukuna tiko vei iratou na taxi. Dou bula vinaka na Tabaloki. Tabaloki Transfers on tiko, on tiko. On tiko Tabaloki Transfers and Tours, vei kemudou kece sara na control, bula vinaka vei Bill. Vata kei na vei Moji na. Right. Soqo na vacegu tiko na gymnasium nikua. Oi, Bill. Vodo kei Sobi ni. Au sa kerekere tacequ, Bill, kerekere tacequ. Io. O iko na gauna ga ni tekivu kina tukuna ro me on. Io. Off, moce mada. Isa, vinaka vakalevu sara, io. Vinaka vakalevu vei kemuni na liga ni lawa. Dua na ka vinaka vei ira na police wives, ni kena caka tu na mataqali ka vaqo, e. Era veiqaravi tu ga na nodra veitikotiko, qaravi ira tu na gone, da vakavinavinaka vua na tabacakacaka ni ovisa ni kau mai e dua na porokaramu me ra nanumi tale ga kina o ira na radini. Vakavinavinakataki sara vakalevu a vulagi toka tiko na nona police commissioner, right, Mister Tudravu. Isa, dou bula. Ka dua na ka na nona vakavinavinaka, e, koya vakavinavinakataka ko na itavi levu. Io. Era qarava tiko na radini ovisa. Dina sara, dina sara, dina sara. Baleta ni vuqa na gauna era, keda era raica tiko ga na yasana, e cava. Sega, o koya, ni laki school stand, stand dua na ovisa. School stand. School stand dua na ovisa. Caka vinaka tu na itavi dua na siga vakadua. Checkpoint. E? Na ka taucoko na taro lesu ga i vale. Io, dina. Ni dua na tamata ni lako vaqo, raici iko na sulu vinaka toka, raici Mikaela, raici iko mada qo, dua na sutera vinaka. Io, vakadua. Na kemu rai na bulabula vinaka. O, sega, pasi, pasi, roko motoka. Sega. Io. E sega ni tukuni vei iko na pasi, pasi motoka. Oi, oi. Ena tukuni vei iko. Right. Na liga totoka ni veiqaravi. Dina sara. Right. Dina sara, dina sara, dina sara, dina sara. Na kena yani, na isulu ni cakacaka, right, e? Right, right, right. Na veika kece, na kakana, na kena vakarautaki. Dina vinaka. Ya na marama tina taucoko, right, e? Ni da raica e dua e soli paisu tu, da raica na nona isulu, yani vinaka tiko ni sala. Right. Ena vakavinavinakataki kina na wife. Ni baleta, na wife. Baleta ira na turaga era duri ga. Io. Ira kila ga era duri ga, ko ira tu ira valenisili, vaisulu, vale ni cakacaka. Raici Meli ga. Io. O Meli. Io, na duri ga, na sara na marama na duri. Io, sa o Meli sa vodo mo tawai toka mai. Io, dina. Sega mada ni soro kece na tarasu. Sega mada. Qai lumu, lumu drodro. Lumu drodro, dina. Isa, vakabula tale vei Meli, ko na varogo ni se maka Meli nikua. Robert kei Tamai Yavu. O Tamai Yavu sa takoso vinaka levu. Right. Vinaka sara vakalevu na. Sa qai vakaraitaki tu qo vua na Dredre Ga Mo Cegu. Ni sa qai leqa dina sara ga Vanua Levu. Sega. Mai na bet. Baleta ni Robert tu qo Vanua Levu vata kei Tailevu. Sa rau veitalanoa na noa. Io. Ko rau vaqori, rau ni Vanua Levu ga ra qai tu qo vale timi ni RKS. Sa rau veitalanoa na noa, a tukuna o Tamai Yavu. Tamai Yavu. Me qai cava na nona yaqona? A tukuna o Meli. Sega boy. Io. Sa kua ni qai daru, kua ni qai pesa na sede. Io. Qai dua ga mai na kilo na yaqona qori. Dua ga na kilo? Me kaya o Meli, dua ga na kilo. Sa sega ni vei rau vata na $500. Io. Sa tukuna o koya. Sa sega ni $500. Io. Kere vata sa lusi sara ga, sa lusi sara ga. Me sa vakamatatataki ni sa lusi sara ga. Baleta ni a tukuna o Meli. Io. Sa vinaka mo sa laki kauta ga mai dua na yaqona qori. Io. Me rawa ni tou mai gunuva ni ko lesu mai. O, sa koya Tamai Yavu. Vanua ga era qai moku kina o toki ni ba. Sa vosoti, sa vosoti tiko na nomu malumalumu. Sa kila kece tiko Viti na nomu malumalumu ni bet. O a vosotaki tu tu, me kele ra dua rest in peace. Ni a sega ni sauma na nona bet vei iko. Ia qo sa lesu tale mai vei iko. Nanuma tiko. Io. Dua na konakono qo dua na sota. Cava na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Nuitaki ni marautaka na veivakalesai ena yakavi ni Vakaraubuka nikua. Namaki keitou tale ena Moniti ni macawa mai qo. Vinaka vakalevu Punjas celebrating 90 years. E o Mika Qalobula. Turaga tani qo. Elena Domoni. Ni vakacegu vinaka. Ni sa moce. Ni moce.